Keu harta nyang takorbankan uroe nyoe, nyoe keu makanan nyan tatema habéh-habéh. Tatema habéh-habéh untuk korbankan harta. Teutapi ilmu dan amal, seumbahyang, aneuk nyang ka umu 7 thon ka wajéb yue seumbahyang. Ha? Yu'maru li sab'in, kata Rasulullah, wa yudrabu li asyrin. Aneuk nyang ka umu 7 thon nyan ka wajéb peurintah seumbahyang tieb-tieb watée. Begitu itamong leuho, wajéb peurintah seumbahyang. Nyak seumbahyang. Maka jih umu 6 thon wajéb peurunoe beusuci nyang sempurna. Saboh watée hana tayue saboh dosa. Dua boh watée dua boh dosa. Siuroe simalam limong boh dosa ayah dan mak aneuk miet nyan. Man uroe nyoe meuthon-thon ka aneuk lôn na ka dosa nyan. Tapi tanyoe hana peusoalan ata nyan. Karena gohlom meuninggai tanyoe. Dosa nyan tantang hana jeuet keu masalah udeb tanyoe. Ya. Hana jeuet keu peusoalan dalam udeb tanyoe. Karena tanyoe mantong biasa-biasa takalon. Pajan barô beurmasalah nyang keu watée meuninggai. Ladôm hana preh meuninggai. Rayeuk aneuk miet nyan juga beurmasalah udeb tanyoe. Watée rayeuk ikon ka beurmasalah. Ka hana itu'oh seumbahyang, ka imeuganggu ureueng laén, ka ipeubuet buet keujahatan. Ladôm hana deuh sama deungon preh watée meuninggai geutanyoe. Maka wajéb lé geutanyoe peurunoe seumbahyang keu aneuk geutanyoe nyang umu 7 thon. Tapeuseulamat aneuk geutanyoe nyoe daripada api neuraka Jahannam. Oh hai tem beudôh bak watée suboh. Meunyoe tutong ngon apui kiban tapuwoe. Nyang meunyoe teukeudi apui ka sikeulileng jih. Kiban kira-kira aneuk miet takeubah inan ju. Peue takheun tahôi, hai nyak ka beudôh hai apui sampéng nyoe keuh. Kon tagulang, tapeuplueng, uroe akhirat leubeh lom, payah tagulang, payah tapeuplueng bak teumpat keubaikan. Jadi bék tazalimi aneuk geutanyoe. Bék tahancorkan keuhidupan aneuk geutanyoe, bék tahancorkan lé geutanyoe. Sayang keu jih singoh. Padahai jih meurupakan ureueng-ureueng nyang akan menikmati syurga karena geupeulahé lé Allah sebagai ureueng-ureueng beriman. Maka jih bék tahancorkan keuhidupan aneuk geutanyoe. Uroe nyoe, syedara lôn sekalian, berjuanglah udeb untuk dua macam nyoe keuh nyang menyelamatkan geutanyoe. Para habaib nyang lôn tuan muliakan, tokoh-tokoh masyarakat nyang hana mungkin lôn sebutkan nama satu persatu, ketua pemuda, perangkat masyarakat, Bapak Geuchik, dan juga perangkat-perangkat nyang lôn tuan hormati, umi, hadirin, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Maka alhamdulillah, dengan izin Allah tanyoe malam nyoe ka bisa meusapat bak teumpat nyang mulia nyoe untuk tanyoe hadir dalam majlis ilmu. Sesungguhnya perkumpulan nyang lagée rupa tu yang sangat dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seubeuna jih udeb geutanyoe nyoe sidua macam. Dua macam udeb. Allah geuciptakan langét, geuciptakan bumoe, geukirém rasul-rasul mandum. Nyoe semata-mata adalah untuk dua macam. Peue dua macam? Yang pertama ilmu, yang kedua amal. Ureuëng-ureuëng nyang berdakwah pih, ureuëng-ureuëng nyang pidato, Ulama-ulama nyang geukorbankan watée nyoe tujuan jih untuk dua macam, yaitu untuk ilmu dan untuk amal. Maka ilmu dan amal nyoe kheueh nyang merupakan kebahagiaan bagi geutanyoe. Apabila tanyoe tasibukkan jiwa geutanyoe, taböh energi geutanyoe, tapeurgunakan segala nikmat-nikmat Allah nyoe kon bak dua macam, maka beutasadari bahwa nyan merupakan kerugian besar bagi geutanyoe. Kerugian besar. Kayak Allah berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'buduni." Jadi tujuan udeb nyoe cit beribadat, ilmu dan ibadat. Pakon Allah neukirém rasul. Rasul nyoe pih hék geudong bak geuberjuang, geutheun keupahitan. Nyoe untuk geusampaikan dua macam nyoe, yaitu ilmu dan amal. Maka apabila geutanyoe kana dua macam lam udeb geutanyoe, nyan ka seulamat. Jadi hana pantas uroe nyoe tanyoe takorbankan jiwa geutanyoe bak nyang laén. Mata nyoe hana pantas tapergunakan bak nyang laén selain tapergunakan bak dua macam nyan, ilmu dan amal. Nah, maka inan salah satu tanda-tanda ureuëng akan binasa. Sehingga inan binasa. Binasa manusia gara-gara dua macam nyan. Ureuëng nyang menyia-nyiakan dua macam nyan, nyan ureuëng nyan akan binasa. Sehingga ureuëng nyang geukorbankan droe, geupeurhatikan droe, geuböh energi, geupakée ubena nikmat Allah untuk dua macam nyan, nyan keuh nyan ureuëng-ureuëng nyang akan seulamat. Maka uroe nyoe takalon tanyoe keudroe. Peue kana dua macam nyan dalam perjalanan udeb tanyoe? Meunyoe keu sibuk, cukup treb ka masa tasibuk droe teuh. Mulai mantong muda-muda sibuk tanyoe, kana aneuk, kana cucoe uroe nyoe, nyang ka troh umu tanyoe uroe nyoe, cit na saja persoalan. Dan ubena nyang ka tapakée bak nyang keudua macam nyan, nyoe mandum-mandum ka seuleusai, hana lé. Hana arti sapeue bagi geutanyoe. Jadi, maka jih leubeh antara tanyoe ngon ureuëng laén malam nyoe, leubeh geutanyoe inoe deungon ureuëng nyang laén nyang di luwa, nyang keu teugantung dua macam nyan, yaitu ilmu dan amal bagi geutanyoe. Maka jih para ahli-ahli ilmu nyan rayeuk that geupeumuliaan lé Allah, geubri keumuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Keujeuet aneuk keuturonan-keuturonan geutanyoe, ya, aneuk dan keuturonan-keuturonan geutanyoe, bék sampai uroe nyoe takorbankan lé geutanyoe bak nyang keudua macam nyan. Bék takorbankan nyang keudua macam nyan. Meunyoe takorbankan aneuk bak nyang keudua macam nyan, maka akhé jih aneuk geutanyoe nyoe meunjadi malapetaka besar. Neukalon uroe nyoe, ureuëng-ureuëng nyang geukorbankan keuluwarga uroe nyoe. Ureuëng nyang geukorbankan aneuk bak nyang keudua macam nyan. Na nyang aneuk geuh jeuet keu peumabök, na aneuk geuh nyang peunjahat, na aneuk nyang berbuat maksiat kepada Allah, na aneuk nyang hana beribadah kepada Allah. Akhé jih peue nyang menjadi korban. Padahal aneuk miet nyoe watée geucipta lé Allah Taala, ureuëng nyan suci, beureuséh mandum. Kon hana aneuk geutanyoe nyang udeb ka jeuet keu peunjahat, hana. Kon hana aneuk watée lahé di ateueh rhueng donya nyoe, aneuk geutanyoe nyoe meurupakan ureuëng-ureuëng nyang mabök, hana. Mandum-mandum bayi nyang lahé nyoe suci beureuséh. Kullu mauludin, kata Rasulullah, yuladu alal fitrah. Mandum bayi-bayi nyang lahé nyoe suci beureuséh. Pulang lahé bak ureuëng-ureuëng meuiman lagée geutanyoe. Nek-nek ureuëng meuiman, ureuëng-ureuëng meuagama beureukat. Keuluwarga-keuluwarga nyang punya kebaikan-kebaikan nyang tinggi. Teutapi pakon cit aneuk geutanyoe uroe nyoe ka jeuet keu peunjahat, ka jeuet keu peumabök, hana jiseumbahyang, hana jiibadat. Makanya Rasulullah mengatakan, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah illa abawahu yuhawwidani wa yunassirani wa yumajjisani." Karena dua ureuëng syiek lah yang menjadi penyebab aneuk menjadi orang-orang kafir. Gara-gara ureuëng syiek sehingga aneuk tamong lam nuraka Jahannam. Gara-gara ureuëng syiek nyang mengakibatkan aneuk menjadi orang-orang Yahudi dan Nasrani. Nyoe neupeugah lé Rasulullah. Maka aneuk u kiban seudeh. Padahai aneuk geutanyoe that jai geutanyoe berkorban. Darah teuh, geutanyoe ureueng inong nyoe darah taroe kan. Cukôp le darah nyang taroe watèe tapeulahé aneuk geutanyoe. Tanyoe ureueng agam nyoe cukôp le ié ruôh nyang tapeuteubiet untuk tapeurayeuk aneuk geutanyoe. Teutapi teunyata bak akhé keuhidupan geutanyoe kon ureueng nyang bi keubaikan keu aneuk, teutapi malah geutanyoe orang-orang nyang menzalimi aneuk geutanyoe. Tanyoe ureueng-ureueng nyang menzalimi aneuk geutanyoe. Padahai seubeuna jih aneuk geutanyoe meunyoe lahé bak ureueng-ureueng nyang gèt geupeurhatikan agama, sunggoh aneuk geutanyoe nyan meunjadi ahli-ahli syeuruga. Tapi gara-gara lahé bak geutanyoe salah tabimbéng, tadidik, hana tapeurhatikan dua macam nyoe, aneuk geutanyoe geupasoe lam nuraka uroe akhirat, hana jirumpok keuseunangan seulama-lama jih, sabe-sabe dalam nuraka Jahannam, sabe-sabe akan geuazeueb lé Allah gara-gara geutanyoe. Maka nyoe keuh keuzaliman nyang paleng besar. Keuzaliman nyang leubeh rayeuk nyang tanyoe lakukan uroe nyoe untuk keuturonan-keuturonan tanyoe. Bèk tapeugah sayang teuh. Tanyoe ka tahancorkan keuhidupan keuturonan-keuturonan tanyoe. Padahai Allah sedang geupersiapkan aneuk geutanyoe untuk menjadi ahli-ahli syurga. Teutapi gara-gara salah dalam membimbing dan mendidik, akhé jih aneuk geutanyoe nyoe tamong dalam neuraka Jahannam. Maka berhati-hati. Pakon? Karena tanyoe hana tapeurhatikan dua macam nyang lôn peugah. Hana tameuhabéh-habéh bak teuntang ilmu dan agama. Padahai Allah geuciptakan tanyoe untuk ilmu dan agama. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Kon hana geuutus rasul nyoe untuk geupeurunoe kiban cara peugöt bangunan beuhebat. Hana. Geuutus rasul nyoe kiban cara tanyoe beu-ék takuasai dunia nyoe. Hana. Geuutus rasul kiban cara untuk tapeugöt jalan beuhebat, hana. Mandum geuutus rasul nyoe untuk peurunoe ilmu dan cara beramal. Troh bak dunia geuciptakan lé Allah nyoe untuk geutanyoe tatu'oh berilmu dan beramal. Geutanyoe geubi trang mata, geubi seuhat tuboh untuk ilmu dan amal. Hana geupeurintahkan untuk le-le goe tajak WC, hana. Beutajak WC sigoe siplôh goe, hana. Beuleu-leu tapajoh makanan, hana. Kon nyan tujuan pokok. Pokok jih adalah ilmu dan amal untuk kebutuhan rohaniah, nyoe secara bahasa inoe ikôt. Jadi, uroe nyoe keubutuhan rohaniah nyan hana tabi lé keu aneuk. Hana tabi. Ilmu dan amal nyan hana tabi. Maka jih aneuk geutanyoe uroe nyoe jeuet keu peunjahat, hana manfaat. Nyoe tanggong jaweueb lé uroe akhirat nyoe. Nyan mandum jeuet keu tanggong jaweueb bagi geutanyoe. Makanya, wahai syedara sekalian, uroe nyoe hana patôt tanyoe uroe nyoe berkorban. Hana patôt uroe nyoe tanyoe tapeuteubiet ié ruôh. Hana patôt uroe nyoe tapeuhék droe, keucuali tapeuhék droe bak dua macam nyan. Teukeudi takorbankan harta uroe nyoe, hana hasil bagi ureuëng laén. Hana keubaikan meunyoe takorbankan harta bak teumpat nyang laén. Teutapi korbankanlah harta untuk dua macam nyoe, ilmu dan amal. Nyang keu nyan uroe nyoe, nyoe uroe nyoe ka tamudeb ka treb-treb ka. Ci takalon keudroe teuh. Dubna masa nyang tapeurgunakan umu geutanyoe uroe nyoe untuk ilmu dan amal. Dubna masa nyang takorbankan aneuk geutanyoe untuk ilmu dan amal. Makanya pantas uroe nyoe tanyoe akan menjadi orang-orang yang menyesal. Karena pakon? Tanyoe uroe nyoe hana tapeurgunakan anggota tuboh geutanyoe untuk ilmu dan amal. Nyoe dua macam nyoe nyang peureulée lam udeb. Meunyoe ka na dua macam nyoe, hana susah lé ukeue. Ka ipeugah-peugah lé gob nyoe karab kiamat nyoe susah teuh lé. Nyoe susah na teuh lé kiamat paki nyoe. Dua macam hana, makajih susah teuh. Susah teuh karena dua macam nyan hana. Ilmu dan amal nyoe keuh hana. Keubutuhan rohaniah tanyoe hana tabi, hana, keu aneuk pih hana tabi keubutuhan rohaniah. Nyang tameuhabéh-habéh geutanyoe uroe nyoe nyang keuh bak keubutuhan jasmani. Nyang meunyoe keubutuhan jasmani tameuhabéh-habéh tanyoe uroe nyoe. Aneuk teuma hana ipajoh bu lom, han taminah-minah. Siuroe simalam lhèe goe ipajoh bu, lhèe boh watèe. Man lhèe boh watèe na tatanyong, ya. Lhèe boh watèe, man lhèe boh watèe tatanyong. Meunyoe gohlom ipajoh, hana teuingat ilèe jak u blang. Hana teuingat ilèe tajak u laôt. Hana teuingat ilèe tajak u kantô. Adak teulat limong kula jeuet cit, meunyoe nyang peunteng bu beuipajoh keu aneuk. Taputa-puta. Hai ap, tapeuap, taseuleueng, tatem meuhabéh watèe, nyang peunteng makanan nyan itamong lam pruet aneuk geutanyoe. Meunan cit, keu hareuta nyang takorbankan uroe nyoe, nyoe keu makanan nyan tatem meuhabéh-habéh. Tatem meuhabéh-habéh untuk korbankan hareuta. Teutapi ilmu dan amal, seumbahyang, aneuk nyang ka umu 7 thon ka wajéb yue seumbahyang. Ha? "Yu'maru li sab'in," kata Rasulullah, "wa yudrabu li asyrin." Aneuk nyang ka umu 7 thon nyan ka wajéb peurintah seumbahyang tieb-tieb watèe. Beugitu itamong leuhô, wajéb peurintah seumayang. Nyak seumayang. Maka jih umu 6 thon wajéb peurunoe beusuci nyang sempurna. Saboh watèe hana tayue saboh desya. Dua boh watèe dua boh desya. Siuroe simalam limong boh desya ayah dan mak aneuk miet nyan. Man uroe nyoe meuthon-thon ka aneuk dum na ka desya deh. Tapi tanyoe hana peusoalan ata nyan. Karena gohlom meuninggai tanyoe. Desya nyan tantang hana jeuet keu masalah udeb tanyoe. Ya. Hana jeuet keu peusoalan dalam udeb tanyoe. Karena tanyoe mantong biasa-biasa takalon. Pajan barô beurmasalah, nyan keuh watèe meuninggai. Ladôm hana preh meuninggai, rayeuk aneuk miet nyan ju ka beurmasalah udeb tanyoe. Watèe rayeuk ikon ka beurmasalah. Ka hana itu'oh seumbahyang, ka imeuganggu ureueng laén, ka ipeubuet buet keujahatan. Ladôm hana deuh sama deungon preh watèe meuninggai udeb. Maka wajéb lé geutanyoe peurunoe seumbahyang keu aneuk geutanyoe nyang umu 7 thon. Tapeuseulamat aneuk geutanyoe nyoe daripada api neuraka jahanam. Oh, hai tem beudôh bak watèe suboh. Meunyoe tutong ngon apui kiban tapeugoe. Nyang meunyoe teukeudi apui ka sikeulileng jih. Kiban kira-kira aneuk miet takeubah inan ju. Peue takheun tahôi, hai nyak ka beudôh hai apui sampéng nyoe kan. Kon tagulam, tapeuplueng, uroe akhirat leubeh lom, payah tagulam, payah tapeuplueng bak teumpat keubaikan. Jadi bèk tazalimi aneuk geutanyoe. Bèk tahancurkan keuhidupan aneuk geutanyoe, bèk tahancurkan lé geutanyoe. Sayang keu jih singoh. Padahai jih meurupakan ureueng-ureueng nyang akan menikmati syurga karena geupeulahé lé Allah sebagai ureueng-ureueng beriman. Maka jih bèk tahancurkan keuhidupan aneuk geutanyoe. Uroe nyoe, syedara lôn sekalian, berjuanglah udeb untuk dua macam nyoe keuh nyang menyelamatkan tanyoe. Peuhabéh hareuta bak dua macam nyoe. Peuhabéh energi geutanyoe bak dua macam nyoe. Karena nyang ka tapeuhabéh-habéh uroe nyoe, hana nyang bisa tanikmati uroe nyoe. Hana. Maka nyang pertama nyang keu lôn sampaikan, ilmu dan amal. Kayak Rasulullah sampaikan, "Innal mu'minina halaki," ureueng-ureueng beriman rupanya binasa siuroe akhirat. Binasa cit ureuëng-ureuëng beriman. Kon ureuëng-ureuëng kafé nyang binasa, ureuëng-ureuëng beriman binasa cit. Keucuali saboh keulompok alimin, ureuëng nyang punya ilmu. Maka ilmu nyoe keuh keubutuhan rohaniah bagi aneuk-aneuk tanyoe. Ilmu nyoe keuh nyang bisa sebagai kenderaan uroe akhirat bagi aneuk-aneuk tanyoe. Amal dan ilmu nyoe keuh kenderaan nyang gét untuk aneuk-aneuk tanyoe. Uroe nyoe tanyoe yo teuh uroe akhirat na. Kiban singoh lam padang mahsyar. 500 thon ureuëng meuwot lam padang mahsyar. Mata uroe saboh jeungkai di ateueh ulée, duroh ié reuôh teubiet manusia. Titi Siratal Mustaqim nyan 3000 thon peurjalanan. Yo teuh uroe nyang dayah. Karena tanyoe hana kenderaan. Jiôh that 3000 thon peurjalanan uroe akhirat meunyoe hana kenderaan. Teutapi bagi ureuëng na kenderaan, lagée peugah lé ureuëng jiôh Medan. Jiôh Medan nyan, mi raja ngon tapa. Mi raja ngon tapa. Uma hase tajak tarek uroe. Tarek uroe nyan meunyoe tajak ngon gaki, meunyoe tajak ngon honda. Tapi ureuëng nyang jak ngon peusawat, nyan Medan nyan hana meudupat. Sehingga watée troh keudeh u Jakarta, geutanyong pat lé Medan, ka Jawa Star, ka talewati goe. Hana meudupat. Pakon? Kenderaan jih na persiapan. Nyang keuh kenderaan ilmu dan amal. Maka uroe nyoe nyan nyang patut tanyoe untuk tapersiapkan kenderaan uroe akhirat. Jadi makanya dalam perjalanan udeb tanyoe uroe nyoe, beuhlah watée untuk ilmu dan amal. Sayang that watée nyan. Siuroe simalam 24 jeuem geubi watée lé Allah keu tanyoe. 8 jeuem sikat taéh. 8 jeuem sikat taéh. Ladôm ureuëng deungoe poh 8 phon ka deungoe. Poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1, poh 2, poh 3, poh 4, nyang na deuh lom poh 5 baru, na nyang poh 6. 10 jeuem geuéh siuroe. Poh 6 geubeudôh. Meunyoe 10 jeuem taéh siuroe, dari 24 jeuem, 12 jeuem taéh siuroe, maka siteungoh umu ka keuéh lé udeb teuh. Han malée ngon Allah ngon uroe akhirat. Na umu 60 thon, 30 thon keuéh. 30 thon keuéh, 30 thon meuweuek-weuek. 30 thon leubeh keuéh. 30 thon meuweuek-weuek treuk. Pajoh bu lam 30 thon nyan. Sôk bajée lam 30 thon nyan. Jak WC pih lam 30 thon nyan. Jak keureuja pih lam 30 thon nyan. Padub thon kira-kira tinggai nyang geupeurintahkan lé Allah meuibadah? Maka yo deh uroe akhirat nyan buet teuh. Jadi persoalan yang paling besar bagi kita. 24 jeuem. 10 jeuem ka taéh. 2 jeuem ka tapeugah-peugah haba ngon ureuëng. Ka 12 jeuem. Leubeh 3 jeuem geutanyoe bak tajak-jak WC. Ka 15 jeuem habéh watée. Gohlom ngon tamita reuzeki. Pajan cit tanyoe tabeurubudiyah keupada Allah? Pajan cit tapeutimang dua macam nyoe nyang geuyue lé Rasulullah, nyang geupeurintahkan lé Allah? Maka pantas akhé jih tanyoe seungsara dalam keuhidupan. Aneuk-aneuk tanyoe juga akan seungsara. Saudara sekalian, makanya uroe nyoe kalonlah keupada pribadi tanyoe. Sabab udeb tanyoe donya nyoe, nyoe lagée udeb lam saboh rumoh raja. Nah, umpama lam kitab tasawuf umpamakan udeb geutanyoe nyoe lagée udeb lam rumoh raja. Nan toh udeb lam rumoh raja, raja na kamar meuh saboh, kamar emas, kamar emas nyang maya. Dipeurintahkan lé raja, "Tamong lam rumoh lôn inan, na méuh cukôp le, cok peuleueh. Lôn bi watée 6 jeuem." Di sampéng kamar emas nyan na ruang makan. Sampéng ruang makan nyan na ruang tidur. Jadi tanyoe watée tatamong lam rumoh raja, watée taeu makanan, alah, pat tapajoh makanan lé bacut hai, hawa teuh. Karena mangat-mangat that makanan. Méuh treuk-treuk jeuet tacok. Watée ka rara tateumiet tacok ka le cit. Nyoe makanan nyoe nyang hawa dilée. Meunyoe tacok-cok méuh kan hék mantong, hana mangat. Tamong lam rumoh raja nyan hana mangat. Hék nyang na. Cok-cok méuh hék. Karena méuh nyan hana dhoe mé. Ka keuh laloe makanan. Karena meunyoe méuh nyan treuk barô manfaat dalam teubiet. Nyan lam rumoh nyan hana manfaat méuh. Hana dhoe mé. Pajan cit manfaat méuh? Watée tateubiet dari rumoh raja. Maka pasti ureuëng teugiur ngon makanan lé. Makanan jeuet pajoh langsong, mangat langsong. Uroe nyan ju mangat makanan. Buah-buahan nyang ka na lam rumoh raja nyan, uroe nyan laju mangat watée tapajoh. Tapi meunyoe méuh hana mangat tacok nyan hék. Bak tarupa-rupa nyan hék. Maka bak tapeuhabéh watée keudeh lé. Habéh watée na meudua jeuem, bak pajoh-pajoh makanan nyang sép-sép. Tinggai watée treuk 4 jeuem treuk. Na nyang habéh watée 4 jeuem bak pajoh-pajoh makanan. Laloe. Habéh-habéh hawa. Han sép-sép sagoe. Tinggai watée treuk 2 jeuem. Lheueh geupajoh makanan, bak geukalon di sampéng ruang makan nyan na kamar tidur nyang cukôp hayeue mangat. Tham nyang taéh mangat inan. Ka keuh geuéh. Geujak geujak, geujak éh. Alah balong éh lé 15 minét mantong. Tinggai watée 2 jeuem treuk-treuk, barô tacok méuh. Teubiet treuk ju kabéh, kabéh watée 6 jeuem. Akhé-akhé jih, éh na ureuëng nyan. Man tapajoh makanan meunoe cukôp jai. Pane sép 2 jeuem taéh. Sampoe ka habéh watée-watée 6 jeuem mantong tingon keuh. Geujak raja ka puwoe beudôh. Gata ka habéh masa teubiet dari rumoh lôn. Nyang keu nyan baru teukeujot tu, "Uma raja, lôn hana méuh bacut lôn. Neubi keuseumpatan keu lôn, tulông tamong lom." Hana lé, ka habéh. Ka lheueh lôn jok watée kah 6 jeuem keu gata, cok méuh beuleu-leu. Hana. Nyang keu watée nyan baru teukeujot tu. Nyan mangat tapajoh makan meunoe hana yum lé. Mangat bak taéh meunoe hana yum lé. Dan makanan nyang na tapajoh meunoe hana mangat lé tateubiet dari rumoh raja, hana leuzat lé katanya. Ranjang lam rumoh raja nyan hana mangat lé watée tateubiet. Nyan keuh nyan baru meunyeusal geutanyoe. Padahai, seandai jih tanyoe meunoe watée tatamong rumoh raja tacok méuh ju walaupun hék siat ilée, tacok ju méuh beuleu, teuka hék tacok tu tapajoh lé makanan bacut mantong, bék laloe that bak makanan. Taéh siat mantong, meunan tacok méuh lom. Watée tateubiet méuh nyang le treuk, nyan méuh nyan jeuet tabloe makanan di luwa, jeuet tapajoh seumeu udeb tanyoe. Méuh rot. Saboh umpama méuh tateubiet, meunyoe tabloe makanan nyan, hana dhoe mé makanan nyan. Meuribée-ribée thon jeuet tapajoh. Alheuh watée tateubiet treuk ngon méuh nyan tabloe ranjang lagée nyang na lam rumoh raja, nyan jeuet taéh kon 4 jeuem. Seumeu udeb jeuet taéh. Ranjang nyan ata geutanyoe keu lé ata raja. Ka geubi keu geutanyoe. Méuh nyan ka geubi keu geutanyoe, meunan ranjang nyan ka geubi. Nyang keu meunan perbandingan akhirat. Nyoe donya nyoe geuyue ilmu dan amal, nyan keu nyan méuh. Tapi watée teungoh tabeuramal nyan hana mangat bagi geutanyoe, peudeh. Igob teungoh-teungoh bak watée malam nyoe ka tabeudôh. Igob ijak mita seudeukah itu tajok. Igob isantai-santai keudroe, itanyoe kan bekerja, peuteubiet méuh, peuteubiet. Maka jih memang hana yum ibadat nyan, nyang kian tu. Nyang mangat gosip watée di dunia. Taéh, tapajoh makanan, tameulezat-lezat deungon dunia nyoe. Nyang keu singoh barô tateupeue. Watée geupaksa geutanyoe teubiet dari donya nyoe, rumoh raja di donya nyoe geuteubiet tanyoe watée ka trok umu 6 thon, 60 thon, 6 jeuem, maka saat nyan barô sadar. Seandai jih tacok méuh, tabeuramal, singoh jeuet taéh uroe akhirat, seumeu udeb jeuet taéh. Ngon amal nyan tabloe ranjang uroe akhirat, jeuet taéh seumeu udeb tanyoe. Ngon amal nyan tabloe makanan lam syeuruga, jeuet tapajoh seumeu udeb tanyoe. Maka keureuja hanya 60 thon, pajoh seumeu udeb. Hék 60 thon, meuseunang-seunang seumeu udeb, katanya. Maka dubna keurugian tanyoe uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe dubna sapo ka tapeusapat. Nyoe umu ka 60 thon nyoe ka tinggai detik treuk tanyoe akan tateubiet dari rumoh raja. Nyang keu watée tateubiet nyoe dubna méuh. Dubna méuh nyang tasimpan keu aneuk-aneuk geutanyoe. Maka akhé jih tanyoe akan menjadi ureuëng-ureuëng nyang binasa. Makanya nyang tuan sampaikan, uroe nyoe berjuanglah udeb. Hana nyang manfaat, hana nyang peureulée taperhatikan kecuali yaitu kebutuhan-kebutuhan rohani, rohaniah. Maka kebutuhan rohaniah nyoe keuh nyang butuh dalam kehidupan tanyoe uroe nyoe. Kebutuhan rohaniah nyoe keuh nyang butuh aneuk-aneuk tanyoe uroe nyoe. Tapi bék tahancurkan kehidupan aneuk tanyoe. Bék tazalimi aneuk tanyoe. Bék tapeurusak kehidupan aneuk tanyoe uroe akhirat. Makanya Syekh Ramadan Buti pernah menyampaikan bahwa, "Hai aneuk lôn, seandai jih lam tông broh nyoe jalan tutoe gata keu Allah, lôn kubah gata inoe sabe-sabe lam tông broh nyoe, sampai meuninggai lam tông broh nyoe sabe." Nyan dub hina tông broh hana jipakée lé manusia, teutapi meunyoe nyoe jalan dekat kepada Allah, nyan keuh inoe nyang leubeh bermanfaat ata. Jadi, ilmu ngon amal nyoe keuh kendaraan bagi geutanyoe. Ilmu ngon amal nyoe keuh nyang meurupakan méuh bagi geutanyoe, nyang akan tabloe nikmat-nikmat nyang laén singoh uroe akhirat. Maka ureuëng galak, dubna sapo ka takeubah méuh ureuëng. Dubna ka tacok méuh inoe donya. Keulezatan dunia nyoe hana mangat lé singoh watée tawoe uroe akhirat. Ai meuseu singoh watée ka meuninggai teuh, nyang pasoe rumoh lam kubu, hana mangat lé, luwat. Lagée geutanyoe udeb awai cit. Tanyoe watée masa lam kandongan, memang darah nyang tapajoh, darah ureuëng chik. Hét mak teuh nyang keu nyan nyang jeuet keu makanan tanyoe dalam kandongan. Nyan meunyoe darah nyan tajak keubah le, tajak pajép, pajoh lom singoh watée ka lahé, hana mangat lé tanyoe. Bahkan luwat ata nyan hana mangat lé, kon lé makanan tanyoe nyan. Watée ka troh donya keunoe. Meunan cit watée maté, nyan rumoh nyan hana mangat lé watée maté. Péng nyan jak pasoe lam uruek luwat teuh keu ureuëng-ureuëng nyang meuninggai. Moto jak sak lam uruek, rumoh jak sak lam uruek, nyan luwat ureuëng-ureuëng nyang ka meuninggai. Lagée tanyoe luwat uroe nyoe keu makanan nyang na dalam kandongan tanyoe. Maka hana leuzat lé tanyoe. Tanyoe ka makanan laén nyang tapajoh. Maka inoe kon geutanyoe beujuang untuk makanan uroe akhirat. Inoe kon beujuang geutanyoe untuk peurjalanan uroe akhirat. Meunan cit tanyoe watée masa lam kandongan, gaki nyan hana peureulée teuntang, mata nyan hana peureulée, ho neujak? 9 buleuen lam kandongan. Sehingga hana peureulée pajoh makanan-makanan nyang bergizi, dan tapike gaki ada cedera-cedera bah keudeh. Teunyata watée ka lahé tanyoe di dunia, jiôh that goe peurjalanan dunia nyoe, 60 thon sigoe. Kok jiôh-jiôh goe tajak. peureulée gaki, peureulée mata, peureulée mandum-mandum keuseuhatan. Nyan uroe akhirat keunan cit perbandingan. Watée geupasoe lam tanyoe lam uruek, rupanya seumayang nyan peureulée, jamaah nyan rupanya peureulée, ilmu nyan rupanya peureulée, hadir lam majlis ilmu rupanya peureulée. Nyan rupanya nyang jeuet keu penyebab geutanyoe bisa tabeurangkat deungon peurjalanan nyang jauh singoh uroe akhirat. Jadi maka jih nyoe, jadi uroe nyoe introspeksi diri geutanyoe, perbaiki diri geutanyoe, perbaiki aneuk-aneuk dan keuturonan geutanyoe uroe. Jadi hana hase tapeuhék droe teumpat laén, hana hase. Tapeuhabéh umu uroe nyoe bak teumpat laén hana hase. Harta takorbankan bak teumpat laén hana hase. Keucuali nyang keudua macam nyoe, nyang keunyoe meuh, yaitu ilmu dan amal bagi geutanyoe. Maka ilmu dan amal nyoe keuh nyang peunteng bagi geutanyoe. Tapeurbaiki até-até tanyoe uroe nyoe. Tapeurbaiki aneuk-aneuk dan keuturonan-keuturonan tanyoe uroe nyoe. Dalam kitab nyoe na disebutkan, yaitu penyebab-penyebab manusia yang bisa selamat uroe akhirat. Yang pertama sekali, beuna rasa yö tanyoe keu Allah Taala. Beutateupeue udeb akhirat nyan le that peurjalanan, sulit that peurjalanan uroe akhirat. Jadi tanamkan lam até geutanyoe rasa takut kepada Allah. Meunyoe taabaikan amanah, taabaikan harta, taabaikan keuturonan, tanyoe beumeurasa yö keu Allah. Nyan meunyoe kana lam até geutanyoe rasa takut kepada Allah, maka kana calon-calon seulamat tanyoe uroe akhirat. Nyang keudua, lé geutanyoe, yaitu jadilah ureuëng-ureuëng nyang udeb seudeurhana. Al-mutawassit fil ma'isyah. Jadi udeb hana meulampaui batas. Lam arti kata, dalam peurjalanan udeb tanyoe nyoe, bahwa pat mantong posisi nyang Allah berikan, tanyoe ridha. Oh, Allah geubri tanyoe sidroe ureuëng kaya, hana sombong, hana ujub tanyoe. Karena kekayaan yang Allah berikan nyan pih karena keumampuan bagi geutanyoe. Nyan merupakan kasih sayang daripada Allah. Kemudian nyang keulhée, lé geutanyoe bersikap adil. Artinya, teukeudi beungéh keu sidroe ureuëng, beungéhlah karena Allah. Teukeudi cinta keu sidroe ureuëng, cintalah karena Allah. Tajaga makhluk nyoe, bék menyakiti dalam udeb tanyoe. Kiban cara tajaga makhluk nyoe bék tanyoe sakiti dalam udeb. Makanya idéh manusia nyoe na lhée macam. Na lhée macam dalam udeb manusia. Na manusia nyang udeb lagée udeb malaikat. Nyan dalam udeb geuhnyan sabe-sabe dalam berbuat kebaikan. Sabe dalam berbuat kebaikan. Malaikat nyoe sabe-sabe geulakée amphon keu ureuëng laén, geulakée doa keu ureuëng laén, geubantu ureuëng laén. Nyan udeb ureuëng nyan lagée udeb malaikat. Jadi selalu berbuat baik kepada ureuëng laén. Hana pernah menyakiti ureuëng laén lé para malaikat. Hana pernah menyakiti. Na nyang keulompok nyang keudua, nyang udeb lagée udeb tembok. Udeb lagée udeb tembok. Lagée udeb binatang-binatang biasa. Jih hana meuganggu gob, tembok nyan hana meuganggu gob. Tapi keu gob pih hana bermanfaat. Watée uroe tanyoe teubiet, mita péng keudroe, puwoe keuluwarga droe, hana bermanfaat tanyoe dalam udeb tanyoe. Ureuëng laén hana pai cok tanyoe manfaat. Hana membantu ureuëng laén dalam udeb tanyoe. Walaupun hana meuganggu keudeh. Nyang keulhée leubeh parah lom. Udeb lagée udeb uleue dan lagée udeb binatang buas. Nyan uleue nyan jih hai rumpok makanan keucuali beumenyakiti ureuëng laén lé. Dia tidak bisa makan, hana makanan ularnya. Binatang buasnya tidak bisa makan. Han troe pruet jih, meuhana menyakiti nyang laén, meuhana ipoh ureuëng laén. Maka geutanyoe meunyoe udeb sabe-sabe menyakiti até ureuëng laén, sabe-sabe geutanyoe tapeubuet keujahatan keu ureuëng laén, nyan udeb geutanyoe lagée udeb uleue. Lagée udeb binatang buas. Nyoe keuh manusia nyang paleng ceulaka dalam udeb. Maka nyang leubeh gét jadilah udeb geutanyoe nyoe udeb nyang bermanfaat bagi ureuëng laén. Pat-pat nyang jeuet cok manfaat. Manfaat nyoe keuh nyang jeuet keu méuh geutanyoe uroe akhirat. Beurangkapeue profesi jeuet, hana masalah. Beurangkapeue jeuet. Oh, tanyoe sidroe ureuëng nyang punya ilmu agama, sampaikan ilmu agama nyoe bermanfaat bagi ureuëng laén. Tieb-tieb uroe tanyoe beuna icok manfaat lé ureuëng laén. Tanyoe na harta uroe nyoe. Uroe nyoe harta geutanyoe ka bisa dicok manfaat lé ureuëng laén peue hana? Peue keu keuluwarga droe tok manfaat? Nyang penting geu udeb tembok. Tanyoe uroe nyoe na jabatan, sidroe peugawai, mengajarkan bak ureuëng laén. Maka deungon jabatan nyoe icok manfaat lé ureuëng laén, peue tanyoe nyang leubeh le tacok manfaat bak Allah. Meunyoe geutanyoe leubeh le cok manfaat bak ureuëng laén, nyan tanda geutanyoe paleng reundah. Uroe nyoe kalon keudroe, "Ya Allah, lôn nyoe peue le bi manfaat keu gob, peue le cok manfaat bak gob." Dumnoe ka tamong udeb. Le bantu ureuëng laén, peue le gob bantu tanyoe. Nyang keuinan ukuran manusia nyoe. Pat beda manusia sidroe ngon ureuëng laén? Kalon keudroe. Nyoe bék kalon-kalon geugoe. Kalon keudroe. Nyoe lôn nyoe le bi manfaat keu gob, peue le cok manfaat. Watée ka na jabatan nyoe, peue le cok manfaat bak ureuëng laén, peue le bi manfaat. Nyang keuinan ukuran nyoe. Maka bék udeb geutanyoe lagée tembok, bék udeb geutanyoe lagée uleue. Maka tieb-tieb uroe payah tanyong bak droe. Lôn peue teuma nyang ka lôn bri manfaat keu ureuëng laén? Nyoe keuh nyang peureulée. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awai na dua krek siwak. Siwak, geukoh dua krek siwak, sikrek cukôp, sikrek teupat. Nyang cukôp geucok keudroe geuh, nyang teupat geujok keu sahabat. Kheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, hana layak lôn nyang cok nyang cukôp nyoe. Nyang teupat, droeneuh nyang cukôp, nyang po, lôn nyang teupat hai." Singoh geutanyong lé Allah uroe akhirat, "Peue teuma nyang ka kapeubuet gata keupada sahabat gata? Peue teuma keubaikan nyang gata peubuet?" Kon malée lôn singoh keu Allah. Nyan bah. Maka ureuëng nyoe harôh tateupeue, peue teuma nyang ka tapeubuet keubaikan keu ureuëng laén nyang dubnoe ka geubri keubaikan keu lé Allah keu geutanyoe. Maka bék menyakiti até ureuëng laén. Peurkataan tanyoe, peurbuatan tanyoe, tieb-tieb uroe ingat. Peue teuma nyang gohlom tapeubuet keu gob uroe nyoe? Peue teuma dumna méuh nyang ka tarumpok tieb-tieb uroe nyoe, padum méuh nyang akan tapuwoe uroe akhirat? Nyang keu keubaikan tanyoe keu gob nyan, harta, teunaga. Hana meusti ngon harta, ngon teunaga jeuet cit. Memang beutôi, memang di masjid hantom pernah ituléh, nyoe po pulan teunaga nyang paleng banyak untuk masjid. Hana, nyang biasa tuléh kan saboh sak semen. Semen nyang paleng banyak pulan. Nyang keudua banyak pulen. Jadi ureuëng nyang wakaf harta nyang biasa, ureuëng nyang wakaf teunaga hana. Hana peue-peue nyang tanyong ureuëng hana, ureuëng miskin. Walaupun hana ituléh keudeh, tapi malaikat ka geutuléh. Soe ureuëng nyang paleng le bri teunaga keu masjid? Beulaku tanyoe hana harta. Jadi nyan keuh jeuet keu méuh bagi geutanyoe uroe akhirat. Kon meusti deungon harta. Walaupun nyan hana harga pada manusia, dalam kalangan manusia hana harga, hai teuh hana harga, hana pernah ituléh meusigoe. Nyang na ituléh nyang paleng le meuseudeukah harta. Jadi nyang keu nyan, jadi meuudeblah lagée udeb para malaikat. Tieb-tieb uroe nyoe memberi manfaat walaupun kecil bagi ureuëng laén. Bék menyakiti hati orang laén. Jadi kira-kira nyoe keuh mudah-mudahan bermanfaat bagi geutanyoe. Biasa pertemuan pertama tanyoe nyoe. Jadi sebagai kesimpulan, uroe nyoe tanyoe berkorban udeb tanyoe uroe nyoe, peuhabéh fasilitas udeb, harta, peuhabéh umu, peuhabéh energi mata, su, mandum anggota tuboh tanyoe nyang merupakan nikmat daripada Allah, peuhabéh bak dua macam. Bak ilmu dan amal. Laén jeuet nyang mita rezeki bu untuk membantu ilmu dan amal. Oh jak u blang beu membantu ilmu dan amal. Trok bak pajoh makanan beujeuet keu membantu ilmu dan amal. Sabab meunyoe kon untuk nyan, nyan pajoh bu nyan hana arti. Adak le that neupajoh jeuet, hana arti adak nyan. La khaira lahu. Hana keubaikan bak droe. Nyang na untuk jak-jak WC ka. Hana pih saboh ayat hadis nyang geupeurintah geutanyoe udeb di donya nyoe untuk jak-jak WC, hana. Hana saboh ayat dan hadis nyang geuyue jak-jak WC. Tapi nyang na tok untuk ibadat. Mudah-mudahan bermanfaat. Man meunan peuralén Teungku Imum chik sampai poh 10. Man nyang na ingin bertanya jeuet dan sampai poh 10. Kadang bék dari lôn mandum sampaikan, nyoe lôn ingin deungoe daripada ureuëng droeneuh nyang sampaikan. Jadi putra nyang ingin bertanya silakan.